Hello and welcome back to the English Crate. Today we're going to take a look at the names of some animals in English. Okay, we're going to learn the names of some pets and of some farm animals. Hola y bienvenidos de nuevo a The English Crate. Hoy vamos a aprender los nombres de algunos animales, de algunas mascotas, pets, y de algunos animales de la granja, some farm animals. Okay, let's see what we have today. Do you know which animal this is? What's this called? It's a dog. It's a dog. No quiero oír dog, ok, eso no es una J al final, ¿eh? La G en inglés siempre pronunciamos como G de gato, ok, da igual donde caiga en la palabra la G, ok, nunca tenemos el sonido así, ok, a dog, a dog. Y tampoco quiero escuchar una K, ok, a dog, no, a dog, ok, very good. And what's this? This is a cat. Listen and repeat. A cat. A ver, a cat. Y no quiero ir a gat, ¿eh? Con G. No, no, no. Es a cat. Con C. A cat. Good. What does a cat say? Meow. What do we have here? This is a cow. A cow. What does a cow say? Moo. A cow. Okay, good. What do we have here? Uh-huh. This is a horse. Okay, a horse. Be very careful with the word horse. Be very careful with the letter H in English. Okay, en castellano no se pronuncia la H. Y mucha gente viene y lee esta palabra y dice, a horse. ¿Cómo que horse? ¿Qué quiere decir horse? No quiere decir nada, ¿eh? A horse, ¿ok? Y tampoco es una J, ¿ok? No decimos horse. Ah, claro, a horse. No, horse no. Horse, ¿ok? La H es mucho más suave que la J. Vamos a ver, la J se hace aquí en la garganta. Pero H se hace aquí en la boca arriba. Se respira. A horse. A horse. Very good. A sheep. A sheep. A sheep. Muy bien. Si sois de Galicia, pues no tenéis problema en decir sheep. Y algunas otras regiones de España también tienen este sonido, sh, así, ¿ok? Por Castilla y por ahí os cuesta un poco, ¿eh? No se dice a sheep, es sheep, sheep, ¿ok? Listen and repeat. A sheep. Otra cosa importante, ¿eh? What does a sheep say? A sheep says ba. Claro, cuando hablan castellano, las ovejas dicen be, pero en inglés dicen ba, ¿ok? Ba, says the sheep. Okay, what else do we have? Bye. What do we have here? This is a goat. A goat. Ok, cuidado, que no decimos coat con C, que coat es un abrigo y no queremos confundirnos. Una cabra con un abrigo, ¿no? A goat. A goat. Y esta cabra está un poco loca, ya veréis. Whoa. Bye, goat. And now we have a chicken. A chicken. Chicken es pollo, ¿vale? Pollo. A chicken. Si queréis más palabras, podemos decir a hen. A hen quiere decir gallina, ¿ok? Gallina. A hen. Y también tenemos a rooster. A rooster sería el gallo, ¿ok? A rooster. Y cuidado, el gallo dice cock-a-doodle-doo en inglés, ¿ok? A rooster says cock-a-doodle-doo. He doesn't say kikiriki, ¿eh? Como en español no lo dice, no dice kikiriki, dice cock-a-doodle-doo. Very good. Quack, quack. A duck. A duck. Okay.
Cuidado, mucha gente confunde el pato con el perro. En español no, lógicamente, pero en inglés sí, porque a ver si escucháis, a ver si oís la diferencia, ¿ok? A dog. A dog, woof woof. A duck, quack quack. Dog, duck. Dog, duck. Very good. What else do we have? A pig. A pig. A pig. Oink, oink. Ok. Oh, eso es parecido al dog, ¿eh? Tiene la G final, ¿eh? No decimos pig. Es que yo oigo mucho en clase y los niños dicen Peppa Pig, Peppa Pig. No, no es pig, es pig. Peppa Pig. Ok, Peppa Pig is a pig. Es una cerda, ok, ahora, un cerdo, a pig. A rabbit, a rabbit. Si habéis visto la presentación de la Pascua, sabréis que también decimos a bunny, ¿ok? A bunny es como decir un conejito, ¿ok? Pero la palabra correcta es a rabbit, un conejo. A fish, a fish. Fish no, ¿eh? A fish, a fish. Otra vez tenemos, déjame coger mis cosas. Here we go again, we have SH. Y sabemos de antes que SH, que hemos visto en la palabra sheep, la oveja, SH se pronuncia sh. Es como la X en gallego, ¿eh? Fish, a fish. Good. Okay, what have we got here? A tortoise. But where is it? ¿Dónde está? Of course, it's very slow. Es muy lenta, ¿eh? Es muy lenta. It's very slow. Oh, there she is. It's a tortoise. Una tortuga. Okay. A tortoise. Si la tortuga vive en el agua, decimos a turtle. A turtle. Y si es una tortuga de tierra, pues es... A ver, ¿dónde están mis cosas? Then it's the first word. Si es de tierra, decimos tortoise. Y si es de agua, decimos turtle. Ojo que los americanos dicen turtle para todo tipo de tortuga, ¿ok? Turtle para todo tipo de tortuga. Nosotros aquí en Europa decimos tortoise para las tortugas de tierra y turtle para las tortugas de agua. Ok, what else do we have? What do we have here? A donkey, ok? A donkey. Donkey. E-ah. What does a donkey say? E-ah. Very good. Which animal is this? Cuidado que se escapa, ¿eh? It's a mouse. It's a mouse. Igual que Mickey Mouse and Minnie Mouse, porque es un ratón. Ok. Ahora vamos a repasar todos los animales. A ver si os acordáis. Okay, let's practice. Now you've got to listen and repeat. Okay, or if you know the name of the animal, just shout out. Okay, hay que escuchar y repetir. Pero si ya sabéis el nombre del animal, podéis decirlo directamente. Okay, a ver qué tal os sale. Dog, dog. Very good. Tortoise, tortoise. Excellent. Acordaros, turtle si es de agua, ¿ok? Tortoise or turtle. Rabbit, rabbit. Cat, it's a cat. Cat, con C no con G, ¿eh? No quiero oír gat, es cat. Chicken, it's a chicken. A horse, sin J, con H. A horse, a horse, very good. A cow, a ver. Very good, a cow. A sheep, acordaros, S con H, shh, ok, a sheep, very good. A pig, a pig. A goat, very good. A fish, a fish. A donkey, a donkey. A duck,
My God, it's a giant duck. Es un pato gigante. Es más grande que la vaca. Quack, quack, quack. Okay, it's an enormous duck. A duck. A mouse. A mouse. El ratón es bastante grande también, ¿eh? A mouse. Acordaros de suscribiros si queréis recibir notificaciones, las notificaciones de los vídeos nuevos, ¿eh? Hay que marcar también para recibir las notificaciones, ¿ok? Dadle a like, por favor, y compartid con los amigos, que es bueno compartir, ¿ok? Tenemos un mogollón de ejercicios en la página web www.theenglishgrid.com www.theenglishgrid.com. There you'll find lots of exercises online and to print out with answers, okay? Subscribe to receive notifications of the new videos and give me a like. And if you don't mind, share with your friends. It's good to share. Bye.